ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯂꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯈꯥꯛꯇ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯨꯛꯍꯟ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯆꯪꯂꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯔꯝ ꯆꯥꯔꯤꯕꯒꯦ, ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯛꯇꯧ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯄꯨꯕꯁꯦ ꯏꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏꯌꯦ." ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯨꯗ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ, ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯀꯣ." ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯥꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯧꯎꯕ, ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯀꯣꯏꯕ, ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯁꯤꯡꯗꯨꯝ ꯂꯂꯣꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯗꯨ ꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯂꯂꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯥꯛꯄ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯂꯂꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯥꯛꯂꯛꯄꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯥꯃꯨ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯎꯗꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯦ?" ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯈꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯏꯍꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯒꯗꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏꯒꯤꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯌꯥꯡꯈꯩ ꯌꯥꯡꯈꯩꯗꯤ ꯁꯤꯠꯆꯩ." "ꯁꯥꯃꯨ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯩ?" "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯣꯟꯅꯖꯩ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯝꯍꯧꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦꯗ." ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ?" "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯖꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯡꯈꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯜ 10 ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯗ ꯊꯥꯗꯖꯩ, 10 ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯩ, 10 ꯑꯃꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯖꯩ." ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯃꯊꯪꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ?" ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, 10 ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ 10ꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯍꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯝꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ." ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯅꯤ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯍꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯗꯨ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯗꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯚꯥꯗ ꯇꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯆꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯩ, "ꯗꯔꯕꯥꯔꯁꯤꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ, ꯄꯥꯎꯈꯣꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Asum thirakpa matamda insang napi yonba polakta insang yolaga leiba Samugi nupiga hek thengnarammi. Samugi nupina hairae, Maharani ibima, paukhongdu nanay ay phongjage. Maharani na phongu sanalupa kaya marum pigani haina haibadagi Samugi nupina paukhongdu phongle. Maharani du yamna haraubadagi sanalupa kaya marum piramlaga maming mathana singba hanglabagi matungda konungda amuk hankre. Maharani na konungda hek hankraga ningthaugi mafamda paukhongdu phonglure. Iningthau ibungo, sel yankhaidugi sizinafamdo nanay ay mathang hajarake. Sel tara amana samudada thadai haibadi chathoi haibani. Sel tara amana yeknabada pi haibadi nupida pi haibani. Masadi mapagi kananaba taude aduna masasing yoknabagidamak nupida piribadubuni. Sel tara amana laman singnajay haibadi mapa amadi mama oibagidamak sel duna potchai leraga laida katli haibani. Sel tara amana putoksay haibadi isagi hayeng muki mapok yaiphanabagidamak laida katli haibani. Ikon bagi sel tara amana sagaygi ahanda pitoi haibadudi isa ahalda pi haibani. Maharani gi wasi taba matamda ningthongna nanggi waphongsi kanana taklai asumna hangba matamda nanay Samugi manay nupidu kaithelda insang yolibiduna taklai haina kumlammi. Masigi matungda ningthongna Samubu kaukhatle aduga paukhonggi waphongdu chanabra haina yengba matamda chanarammi. Matamduda ningthongna hai, Samu, nangdi paukhongdu kanadasu haidokano hairaga nanggi nupida haidoklura male. Nanggi nupina nangbu mangnanaba sille. Aduna magi mathwaisi laudaba yadre. Se, thangsi payo. Sana matum mga sisu laujaro. Ngasimak nanggi nupido hataba yade. Wadu tabada Samuna hairae. Iningthau ibungo, nanay na sanaya thangdu soidanamak pangthoksage. Asumna hairaga Samudu ningthaubu khurummi. Aduga sana matum mga duga loinana thangdu puraga mayumda hankre. Samu mayum yoragadi thangdu pairaga magi nupibu hatke haina tauba matamda hatpa ngamdre. Aduna mahak sana matum mga du puraga konungda amuk halakle. Samu na konungda lakpo uba matamda ningthongna hangi. Samu, karam tawre? Aina haiba thabaktu pangthoklabra? Samu khurumlaga haijay. Iningthau, nanay ahak pangthokpa ngamdre. Ningthawna amo hairae. Pare, nang salo. Sanadusu pujakro. Aduga nangi nupido aigisida tharauko. Ai mago nadaba yade. Asumna hayuko. Samu ningthaubu khurummi aduga sana matum mga du amuk puraga mahak mayumda halakle. Mayum yoragadi Samuna mahaki nupida ningthongna nangbu kauri laktaba yade haina hairae. Saluso hairabada Samugi nupidu haraubana mahak loire. Kudong saba pigya haiduna kaurakpa soidanamak origani haina khalli. Aduna mahaki nupada hoi chatke hairaduna khummi. Masigi matungda mahak maphi marol tanan set ilaga Samugi nupidu konung kakre. Konung yorabada Samugi nupidu ningthaugi manakta changsilli aduga ningthaubu khurummi. Iningthau ibungo, nanay ay singlalonba Samugi nupini. Iningthaugi athangna nanay aibu kaukhatli haiba tajabadagi iningthaubu khurumjaba lakchari. Kari karamba sananongdam takpigedauba. Ningthawna hairae. O, nahak Samugi nupi. Pare, ay nangonda wa amakak haige. Muna tao. Ay na ngasi haribase, nahak na yarabadi, nahak po rani singilu singbi hapgadori bani. Sanalo pasu matiksana pigadori bani. Ningthawgi wasi taro pa matamda Samugi nupidu aduki matik haraw na mamontaw jay. Nupi sigi mamontaw ba may thongsi ningthawna uba matamda hairae. Iray ba tabak ni? Ay na ngasi nangbu pangtuo haribase. Yamna lai ba tabak ni? Sumdaw ba ni? Nang ginupa Samuse, nang na mga kaklaga hatkada ba ni? Nahakti pakong mga phongbangamba na tiknagun lay bini. Ay na nangbu rani makok pahiningi. Nang ginupalay na di, nangbu maharani hapahibase, laybang na tina hek ang narakadori ba ni? Nang ginupado lay tabadi, ining tau ba yare na? Ado na ngasi ahing simag, mahakpo hatokada ba ni? Samugi nupidu yam na harawre, ado na amok hayraklammi. Ining tau, nanay ahak
ngasi ahingsimak thabaktu soidanaba pangthokjage. Asumna hairaga mahak ningthaubu khurummi aduga mahak mayumda hankhre. Mayum yoraga samugi nupidu yamna wakhal nungaina lei. Karisu nasungba pokte. Horel numidangdi mapuroiba halagadabani haina sarenga leiruraga nap launa thonglaga haure makhai pijarammi. Sak mabuk thana charabagi matungda samu amadi mahaki nupi nungaina wari watai saraga tumthakre. Ahing thengjalakabada magi nupadu nungaina tumlinge matamsida samugi nupina chakhumda changkhi. Aduga insang semnanaba haijrang amakhak lauthok-lure. Aduga tumlaga leiriba mahaki nupagi manakta changsilli. Aduga mahaki mamaida munna yengi. Aduga khalli. Aina ngasi mabu losinba. Aduga hayengna ay nani makok oigadoraba. Wakhalsina mahak lamjingkhibadagi kuina leminaraklaba mahaki nupadu nungsibaga amatta phawkhidre. Thangdu kudum setna pairaga tumlaga leiriba nupadugi mangakta thingjilaga lenkhairaga hatokle. Samu phamung mathakta ina punglupluplaga siraga leire. Ahingduda samugi nupidu makhutta mawa halubagi ina pungangang tairaba thangdu pairaga konung tamna chelaklammi. Mahaki mawong matawdu uba matamda konunggi thongsangbasindu ngakpa amadi kibaga loinana konungda mahakpu changhallamde. Matungda samugi nupina hairae. Thongsangbasa aihak iningthawna pangthok haiba thabakto pangthoklurabani. Iningthaw khurumjadaba yade. Hojikmak aibu iningthawgi manakta pusinbiyu. Thongsangba amana hairae. Ngaikho. Aihak iningthawda amukta hangatlukige. Kanani haina haijauge. Ai singlalonba samugi nupini. Iningthawgi sanayathang pangthokluraga laksabani. Asumna haibadagi ningthawgi yathangdu lauba changkhre. Ngaihak leiragadi thongsangbadu thorakhi aduga hairare. Hojikti nongangedabasu khajikta mangaire. Nongalaga unasi haina iningthawna takpirei. Asum haiduna nupidu ngaihalle. Samugi nupidu nongalaga rani makuk oiragani haibagi wakhalda ningthaw unanaba nonganba ngairaga leikhi. Nongalaklaba matamda ningthawna nupidu kauksilli. Samugi nupidu harau i teiba thangdu pairaga ningthawgi manakta thongsangba nupa amaga loinana changlatlammi. Aduga ningthawbu khurummi. Aduga mahakna amuk hai. Iningthaw ibungo nanai nubida takpiba sanayathangdu aihakna pangthokjare. Nanaibu losilubagi thangsu sida leire. Sananongdam tambiro. Asi hairaga thangdu ningthawgi mafamda katli. Makhutta i teibadu uba matamda masidi mahaki mawadu soidanamak halamle haina khallaga ningthawdu ngaihak tuminna wakhal tawi. Aduga manai amakhak tharaga wayal sangi pungjaw thilhalle. Aduga angam athaw phamnaibasing pumnamak karaktuna tilhallare. Ningthawsu lengthorakle. Manay amakhak tharaga samugi nupibusu mayamgi mamangda changhalakle. Matamsida samugi nupina khalli. Aise ngasidi soidana angam athaw khangna mayam mamangda rani makok haptawre. Asumna mahak mamon tawraga leplaga lei. Ngaihak leiragadi ningthawna hairae. Tinbiriba angam athaw mayam pumnamak tabiyo. Masida mayamgi mangda leplibi nupisi mathawna maringjal leibini. Mawa halu haibada hatpagambi hingsabini. Mahaki kari matik sabadadi pisige haibase angam athaw singna haibiyo. Samugi nupidu mahakna khanjarambaduga tayo narakpaduda masadu pungpang hek pangthakre. Mamit mana amata ukhidre lepi haiba phawba khangdre. Tanjaduda phamnaiba amakhak haugatlaga hairakhe. Iningthaw mawa hatpagambisidi khwaidagi tamthiba chairak pibiyo. Makhwangda nungyalaga turelda thadabiyo. Amana amuk hai. Iningthaw awangba singmaidagi langthakrasi. Atopa amana amuk hairae. Iningthaw hui mayam amakhak thujilaga mahaksi siklaga halansi. Asumna angam athaw singna magi apamba chairak singdu hainarabagi matungda ningthawna amuk hairae. Phamnaiba pumnamak nupisi apangbi mina insilaga chatpi aphaphatta khanba ngamdabini. Sibagi sarakmakti mayam pumnamakna ngakpirasi. Madugi mahutta mahaksi maru kokthokasi. Aduga sunu yangang teraga kaithelgi mapanda puraga khongoinasi. Mayam kari haibage. Ningthawgi waduda mayamdu yare haina hainaraklammi. Madudagidi ningthawgi manaising changlaklaga nupidu maru kokthokle.
sunu yaingang taisille mapi marol phattaba amakhak hongdok halle aduga mahak ki nakalda yangkok amakhak su yansilli aduga mahak kaithel ki mapanda puraga mayam sanglaga khongoi nabire maharani makok oiningbi apangbi nupidu miyam ki laknapham oiki asumna mina haizilaga satpa oiroidobada mangmang bahaibasi tamthiraba samas ki yaknaba amakhakni ningthona torokpa changengda namthakpo achumbani haina khalubi apangbi nupidu mawa hatokpata natana laibak miyamgi mamangda khongoinaraga ikaiba nangki asumna mahak mapunsi chuppa wana lenki